Mga igsoon, may gabi kanatong tanan. Yung gabi sa Karong gabi na ang grupo sa kasakit nga natukod din sa San Lorenzo Village, GKK, Dakbayan sa Davao, uban sa pamilya Lumanas, Lini Pascual, Pain Balansag, ug magtiayong Bilaniso, magdapit kaninyo sa pagduyog kanamo sa pagampo sa mga misteryo sa kasakit ning Santos nga Rosario. Sugdan ta kini pinaagi sa pasiunang awit. maghimay Nay nag-live ba? ang Ginoong Diyos anak paninig mo sa mga kababagpakintan ugulan ang bulungan kapitan mo si Jesus Santa Maria inahan mo idamo ko makasasana karon nga oras na ako kamandayo Amen. Ang mga katuyuan o intensyon ini atong Santos nga Rosario mao kining mga musunod. Kini pagampo sa Santos nga Rosario sa misteryo sa kasakit atong himuon agig pagdaig ug pagpasalamat sa Dios tungod sa paghatag niya kanato sa iyang kinabuhi nga mao'y pundasyon sa atong panagkahiusa ingon nga Kristohanong katilingban ug ingon man tinugdan sa tanang aniak nato samtang ginaila usab nato ang atong mga kakulangan uban sa paghangyo sa iyang hugma ug kaluoy. Ning atong hiniusang pagampo iapil nato ang padayong pagpakigbatok nato nining pandemya sa COVID-19. Ilabi na ang anaa sa natad sa medisina. Sila mga doktor, mga nurses, mga technicians sa mga laboratorio, mga medical aids, mga na nagtrabaho sa mga medical facilities, uban sa mga scientists nga hangtod karon padayon nga ning kamot pagdiskubre og bakuna o tambal aron mabuntog kining maong pandemya. Ilakip usab nato pagampo ang mga namunuan sa mga nasod. Ilabi na gayud ang atong mga opisyalis sa kagamhanan, ang atong pangulo ug ang iyang kabinete, ang kongreso, mga lokal nga kagamhanan ngadto sa barangay, mga kapulisan ug military ug mga nagahimo sa contact tracing. Iya po sab nato ang tanang nataptan nining COVID-19. Ilabin na kadtong mga nangamatay ug ang ilang tagsa-tagsa ka pamilya.
Idugang nato dinhi ang atong mga igsoong nagmasakiton. Sila Lando o Cecil Cortez, Curabuala, Alma Villa Lisondra, Marla Bermudez, Mylene Diaz, Evelyn Tan, Reubin Senior Anneli Teresita, Edwin Pacifico, Edgardo Garuti, Rosalia Enriquez, Conrado Buydison, Maria Consuelo Cornel Formilisa, Miguelita, Herminia, Hidelisa, Anaklita Unyola, Alfredo Lloren, Leticia Muto, Yupi, Luciliana, sa atong Archbishop Romulo Valles, o Arsobispo Emeritus Fernando Capalla. Iapil usab nato ang nangamatay ug ang tanang kalag sa purgatorio. Ilabi na sila Pascual, Hilario, Edalberta, Julian, Lucia, Salome, Miguel, Juanito, Susimo, Rona Kate, Gregorio, Diosdado, Teodoro, Pedro, Asusano, Felisa, Irene, Rofina, Dionisio Senior, Basilia, Jose, Alejandra, Rosita, Emilia, Victor Senior, Apolonia, Emerita, Teresita, Romeo, Elpidio Senior, Daniel, Glinda, o Epifanio. Ato sa biapil sa atong pagampo ang mga nanagsaulog sa ilang adlaw na tawhan ug mga anibersaryo karong simanahona. Sa ngalan sa Bahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuwa ko sa Dios ang makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug yuta. Nagatuwa ko kay Jesucristo ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanam ko siya sa lang sa Espiritu Santo ug natawag ikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay o gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay. Sa katulong adlaw na banaw siya. Bisaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios. Ang Amahan ang makagagahom sa tanan. Mubalik siya ron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panagambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa paggabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang kalaon namo sa pag-adlaw ihatag ka namo Pagkailo ang kami sa sala ka namo tingwan niya nagkapagsaydo kami na nakikala na pagpili mo kami pagyan hinunuan mo sa kami sa amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, yan po kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa nakanimo.
Bulan ikaw sa mga babae tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ang ang kami pagmamahal magsiwan pagkaroon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulan ikaw sa mga babae tanan, ug bulan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Pagmamahal ka sa Diyos, bigyan po kami makasasala. Pagkaroon sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. mayroon Sa sinugdan karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Ang mga misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo sa kasakit mao ang pag-ampo ni Jesus sa tanaman sa Getsemani. Amahan namo, napat ka makalangit, pagkay ko ng imong malat, mabot ka namo ang imong harian, matunga ng imong pagpupagpilit sa yuta, sa imong sitag. Ang kalan ng dahon sa masagad daw, ikhatag ka namin karong ang daw. Ipasaywa kami sa alangan, ang kala ka namin. Ug dili Ayaw ituloy sa manulog kami sa mga Inunualiwat ka kami sa dautan. Maghimaya ka Maria na pagkakas sa grasya, ang Ginoong Diyos manaaw mo. Bulahan ikaw sa mga babae kapanan, o bulahan manusap at umat sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Ako mo kami mga nakasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na pagkakas sa grasya, ang Ginoong Diyos manaaw mo. Bulahan ikaw sa mga babae kapanan, o bulahan manusap at umat sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ako mo kami mga nakasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na pinakasagpat siya, ang Ginoong Diyos manaakat mo. Bulahan ikaw sa mga babae kapanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ako mo kami mga nakasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na pinakasagpat siya, ang Ginoong Diyos manaakat mo. Bulahan ikaw sa mga babae kapanan, bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ako mo kami mga nakasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na pinakasagpat siya, ang Ginoong Diyos manaakat mo. Bulahan ikaw sa mga babae kapanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ako mo kami mga nakasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, pinakasagpat siya, ang Ginoong Diyos manaakat mo. Bulahan ikaw sa mga babae kapanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ako mo kami mga nakasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, pinakasagpat siya, ang Ginoong Diyos manaakat mo. Bulahan ikaw sa mga babae kapanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ako mo kami mga nakasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, pinakasagpat siya, ang Ginoong Diyos manaakat mo. Bulahan ikaw sa mga babae kapanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ako mo kami mga nakasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria, pinakasagpat siya, ang Ginoong Diyos manaakat mo. Bulahan ikaw sa mga babae kapanan, o bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ako mo kami mga nakasasala, karon sa oras sa aming kamatayan.
Magimaya ka Maria, mapasalamat siya, ang Ginoong Diyos, manaakan mo. Bulahan ikaw sa mga babaeng kanan, ang bulahan na nasab ang umat ng mga Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, ilang mo kami mga nakasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa mahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Sa inyong susunod pero sa binhatin. Sa mga tuugan, kung Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwasan kami sa kalayang sa impyerno. Dadaan na mga kalagan sa mga kalagan. Kung lalabi na Gabi na kayo sa maglan sa alot. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, ang paghampak sa Ginoong Hesus nga gigaid sa haliging bato. Amahan na mo nga anak sa mga langit. Pagdayo na imong ngalan. Umabot ka na mo ang imong binharian. Matuman ang imong pagbuot. Hindi sa yuta ang imong salamin. Ang galan unamo suntak at ihatag ka namo karong daw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ikaw nga nagapasaylo kami sa nakasala namo. Dili mo kami tubyan na. Pinanuan huwag sa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, iyong pagkaglasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga bayan kanan. O bulahan ka ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo kaming makaminsan, karulog sa oras sa amang kapakayon. Amen. Maghimaya ka Maria, iyong pagkaglasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga bayan kanan. O bulahan ka ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo kaming makaminsan, karulog sa oras sa amang kapakayon. Amen. Maghimaya ka Maria, iyong pagkaglasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga bayan kanan. O bulahan ka ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo kaming makaminsan, karulog sa oras sa amang kapakayon. Amen. Maghimaya ka Maria, iyong pagkaglasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga bayan kanan. O bulahan ka ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo kaming makaminsan, karulog sa oras sa amang kapakayon. Amen. Maghimaya ka Maria, nagpuno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga bayan kanan. O bulahan ka ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo kaming makaminsan, karulog sa oras sa amang kapakayon. Amen. Maghimaya ka Maria, nagpuno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga bayan kanan. O bulahan ka ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo kaming makasala, karulog sa oras sa amang kapakayon. Amen. Maghimaya ka Maria, nagpuno ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga bayan kanan. O bulahan ka ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo kaming makasala, karulog sa oras sa amang kapakayon. Amen. Maghimaya ka Maria, matumo ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga bayan kanan. O bulahan ka ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo kaming makasala, karulog sa oras sa amang kapakayon. Amen. Maghimaya ka Maria, matumo ka sa grasya. Ang Ginoo ana kanimo. Bulahan ka sa mga bayan kanan. O bulahan ka ang bunga sa tiyan mo. Santa Maria, Inahan sa Diyos, sigampo kaming makasala, karulog sa oras sa amang kapakayon. Amen.
Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan. Ug bulahan ka ang bunga sa tiyan mo, ang Jesus. Santa Maria, inahangkat sa Diyos, igam po mo kami makamimal, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug kapon sa mga katigan. Amen. O Jesus ko, bakit ako makasala, luwas ka kami sa ayos sa bibiyang mo. Dadaan ka ng pagkakasalahan, ug labi na kayo sa kinahanglan, gusto ng kalupan. Ang ikatulong misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong sa kurunang tunukon. Amahan namo nga sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, lumagot ka namo ang imong pinagarian, matuman ang imong pagbuot din sa yuta, mayroon sa langit. Ang talan mo sa mapag-adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasayloa kami sa mga nakasala ka na mo, ug ayaw itugot na mahulog kami sa mga panlay, inuwa duwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, mapuno ka sa grasya. Ang Ginoo ang naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangko mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo ang naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangko mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo ang naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangko mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo ang naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangko mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo ang naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangko mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo ang naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangko mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangko mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangko mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iangko mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, ug bulahan usab ang bunga
Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Naimo sa sinugan, karon ug sa gihapon, ug sa mga kaibigan niya tanan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala. Luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Dagaan ka ng mga ngadto sa langit o dinabinabilan kadtong naginahanglan sa imong Dios Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, ang pagpasa ni Jesus sa mabug-at nga krus. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong gingarian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga anak. Ingkod nga nagapasaylo kami sa pagsala na. Ug dili ko kami itugyan sa kanday. Hinduang suwas sa kami sa kaganahan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulahan ikaw sa mababayang tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, tampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulahan ikaw sa mababayang tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, tampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulahan ikaw sa mababayang tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, tampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulahan ikaw sa mababayang tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, tampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulahan ikaw sa mababayang tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, tampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulahan ikaw sa mababayang tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, tampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulahan ikaw sa mababayang tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, tampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulahan ikaw sa mababayang tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, tampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulahan ikaw sa mababayang tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, tampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya ang Ginoong Dios sa nakanimo. Bulahan ikaw sa mababayang tanan, ug bulahan mo sa bangbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inang ka sa Diyos, tampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mayon sa sinugan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga tanan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Iwasa kami sa kalay sa impyerno.
Dadaan tanang mga kalag ngadto sa langit. Kung ilabi na gayud kadtong nanginanglan sa imong Dios nun nga kaluoy. Ang ikalima ug ang katapusan nga misteryo sa kasakit, ang paglansang ug pagkamatay ni Hesus sa krus didto sa Kalbaryo. Ang kalanon namo sa makadadlaw, ihatag ka namo karong adlaw. O pasayuwa kami sa mga nakasala ka namo. Ayaw ituod na mahulog kami sa mga panulay. Hinuluha-luha sa kami sa daotan kami. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami magkasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami mga magkasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami mga magkasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami magkasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami mga magkasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami mga magkasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami mga magkasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami mga magkasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami mga magkasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babayeng tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Dios, iampo mo kami mga magkasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingay sa sumugdan, karon ug sa ihapon, ug sa mga kasugdan nga tanan. Amen. O Jesus ko, Pasensya kami pasayuha sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaan tanang mga kalas ngadto sa langit.
Ang grabe na gayon. Katong nanginahanglan sa imong Diyos mo. Kaluhan. Maghimaya ka Rayna. Inahan sa kaluoy, kinabuhi o kinatangis. Ikaw ang ilauman namo. Maghimaya ka. Nagapanawag kami kanimo nga mga hininginlan nga mga anak ni Iba. Nagapangupaw kami. Nagaagulok. Ug nagahila kami dinhining kalibutan nga luhaan. Inahan namong magalampo. Ilingi mo kanamo ang imong mga mata nga maluluyon. Ug kung ubos na kining paghingilin, ipakita mo kanamo ang imong anak nga si Jesus, nga mahal nga bunga sa tiyan mo, ay maagop, ay maluluyon, ay matamis nga Birhen Maria. Litanya sa mahal nga Birhen Maria. Ginoo, kaluyan mo kami. Kaluyan mo kami. Kristo, kaluyan mo kami. Kaluyan mo kami. Kristo, kaluyan mo kami. Kaluyan mo kami. Ginoo, kaluyan mo kami. Kaluyan mo kami. Kristo, dungga kami. Kaluyan mo kami. Kristo, patalinghugi kami. Kaluyan mo kami. Diyos, amahan nga langit nun. Kaluyan mo kami. Diyos nga anak. Kaluyan mo kami. Manunubo sa kalibutan. Kaluyan mo kami. Diyos, Espiritu Santo. Kaluyan mo kami. Santa Trinidad, Diyos nga usa. Kaluyan mo kami. Santa Maria, Igampo mo kami. Santa nga inahan sa Diyos. Igampo mo kami. Santa nga ulay sa mga ulay. Igampo mo kami. Inahan ni Jesucristo. Igampo mo kami. Inahan sa Santa Iglesia. Igampo mo kami. Inahan sa grasyang Diyos nun. Igampo mo kami. Inahan nga ulay o putli uyamot. Igampo mo kami. Inahan nga bukos kong lunsay. Igampo mo kami. Inahan nga walay buling sa sala. Igampo mo kami. Inahan nga hinigugmaon. Igampo mo kami. Inahan nga katingalahan. Igampo mo kami. Inahan sa maayong tambag. Igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Igampo mo kami. Inahan sa manunubos. Igampo mo kami. Ulay nga mapug anguron uyamot. Igampo mo kami. Ulay nga talahuron. Igampo mo kami. Ulay nga maluluyon og matinod uhon. Igampo mo kami. Sa lamin sa katarungan. Igampo mo kami. Lingkuranan sa kinaagman. Igampo mo kami. Hinundan sa among kalipay. Igampo mo kami. Kalis nga espitrohanon. Igampo mo kami. Kalis nga dungganan. Igampo mo kami. Kalis sa bugbagtog nga sa debosyon. Igampo mo kami. Rosa nga dili matukib. Igampo mo kami. Tori ni David. Igampo mo kami. Tori nga garing. Igampo mo kami. Balay nga bulawan. Igampo mo kami. Arka sa alyansa o sa kasabutan.
Igapo mo kami. Ganghaan sa langit, Igapo mo kami. pituon sa kabuntagon, Igapo mo kami. bituon sa pagsangyaw sa maayong balita, Igapo mo kami. kayuhan sa mga masakiton, Igapo mo kami. dalampanan sa mga makasasala, Igapo mo kami. maglilipay sa mga naguol, Igapo mo kami. mananabang sa mga Kristiyanos, Igapo mo kami. rayna sa mga angheles, Igapo mo kami. rayna sa mga patriarkas, Igapo mo kami. rayna sa mga propeta, Igapo mo kami. rayna sa mga apostoles, Igapo mo kami. rayna sa mga martires, Igapo mo kami. rayna sa mga confessores, Igapo mo kami. rayna sa mga ulay, Igapo mo kami. rayna sa mga santos nga tanan, Igapo mo kami. rayna nga gipanamkon sa mga walay buling sa salang panulundon, Igapo mo kami. rayna nga gibayaw ngadto sa langit, Igapo mo kami. rayna sa santos uyamot nga rosaryo, Igapo mo kami. rayna sa pamilya, Igapo mo kami. rayna sa kalinaw, Igapo mo kami. kordero sa Dios nga nangawagtang sa mga sala sa kalibutan, Luwasa kami, Ginoo. kordero sa Dios nga nangawagtang sa mga sala sa kalibutan, Patalanghugi kami, Ginoo. kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluhi kami. Igapo mo kami, santos nga inahan sa Dios. aron mahimo kami takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O O Dios, kansang bugtong anak, pinagay sayang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw. Naan ko namo ang kaluwasan. Itugot nangamuyo kami, nga sa pagpamalandong namo sa mga misteryo, sa santos nga rosaryo, sa ulay nga Birhen Maria, mapuyan ug maangkon namo ang mga saad niini. Pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. Pag-ako alang ang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, kabangi kami sa among pagbangutan. Panalikdi kami batok sa mga panlimbong sayawa. Mapaugsanon kami nagahangyo kanimo, o prinsipe, sa mga kasundaluhan sa langit, na imong badlungon ang yawa, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlod sa impyerno si Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, na naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Oratio Imperata. Karungan itong pagkaibong ang Oratio Imperata. Aron pagbuntog sa pandemya sa COVID-19. Kitang tanan. Diyos among amahan. Nagadamot kami kanino sa among Amo paghinahanglan, panginahanglan. Aron mangayo kami sa patutok sa coronavirus disease 2019, kami kalas na pagdinabuhi o kang nangamuyo kami sa imong grasya ngadto sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa matan o hinungdan
Niini maong kagaw sakit. Agaw, Aron mangunong ang aron kabasbas mahunong ang pagkuyakap niini. kuyan na iyan Kaya ang hiyo mga kamo o bulan pati nga pagpanamban pagpanamban sa ilang utang untang hatiman ang mga nakaputol uban sa ilang nahanan o pagkamalidoon o sa mga ahensya sa gobyerno o pribado na sinahanglan makasipag pamaagi ng solusyon na dili nakatag kining maong sakit. Among giangko sila mga nakakdan na magbayot ang kadayon ang ilang mga maayong panglawas. Among giangko ang tanang nanangatan tungod din maong sakit. Ihatag na namo ang grasya na himuon ang paayon alang sa tanan o pagtabang sa mga ito ito ba kinig maagi sa amon ng Panginoon sa Kristo ang anak na nagapuyo o nagahari o bangkan diya sa kailangan sa Espiritu Santo Diyos ang Diyos sa kamasuran. Amen. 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 Maria, magpapabang sa Iyampo kami. San Roque, Iyampo kami. San Rafael Arcangel, Iyampo kami. San Lorenzo, Iyampo kami. San Pedro Calixto, Iyampo kami. Jesus, Maria o Jose, kaninyo Kani ihatag ko ko anak mo lawas mas lawak o kalag. Jesus, Maria o Jose, Kaninyo tabangi ako kaninyo ihalad ko ang akong lawas sa kalag. Jesus, Maria o Jose, Kaninyo uban kaninyo kaninyo ihalad akong ko ang kalak akong lawas sa pahulay kalag. nga malinaw. Jesus, Maria o Jose, Tabangi ako Uban kaninyo akong kalak pahulay nga malinaw. Jesus, Maria o Jose, tabangi ako sa katapusang butlo sa akong kinabuhi. Jesus, Maria o Jose, tabangi ako sa katapusang butlo sa akong kinabuhi. Sa akong kinabuhi. Jesus, Maria o Jose, uban kaninyo ang akong kalag mupahulay nga malinaw. Jesus, Maria o Jose, uban kaninyo ang akong kalag mupahulay nga malinaw. Jesus, Maria o Jose, uban kaninyo ang akong kalag mupahulay nga malinaw. Ginong Diyos, hatagi og malinawong pahulay ang gikapoy namong kalawasan. Hinatunta nga ang imong panabang kami mabag-o kanunay ug magmalig-on diya sa among pagpangalagad kanimo. Pinagi ni Kristo among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Hinatunta nga ang panalanginan kita sa gamahan ng Dios, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, ug hatagan sa mapahulayong gabi, ug malipayong kamatayon. Amen. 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 Karon natong kantahon ang katapusang awit. Kung Maria Rayna Sa panalig Di kami sa kasalanan. agad ingat mo sa Mandulo mandunuan
Kristo nga anak, ang among kagawasan, paminawa kini ang mga pag-aampo. Ngagikan Gayon sa kasing-kasing mga pandimas pagpangangin luwas sa kani sa tayong kaso. Maayong gabi. may gabi yun sa Ay, ko lagi, no? Ay, bilay.